Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani channel o. Tabuk khe ang mamui songwi tongo. Thuma bachak khaino mamui songna achukha. Thuma bachaui tisa thujak hodo hwnkhe tak tisa bachaui mamui songnani bagwi phaikha. Hwnkhe ani a borok khai wngkha sokpaikha pu. Tabuk train lai thang 9:30 tamkha. 9:30 se sokpai train hwnkhe bo phai tongo himwi. Hwnkhe tini sarigo kheno chwng nogo thas thanglaisinai. Ekdom tongthogwi tongo ekdigi. Thalik mikhur miya to songliya, tini songna hinwi eko awan hului tongo, awan dwrwk khainani hinwi. Ayang karai o khai boksajak, hwnkhe tabuk khe ang awan hului tongo ta, awan rinani bagwi. Ni simi direct waisa sarigo se malaisio. Tang hwnkhe tini sarigo thanani bwla waisa no packing rok khaimani. Hwnkhe tuition bai ako bai pass pailailiya haino. To phanse kam se pass paiya kho, manwi rok khui kwlang thangmani ang ano ri rok chabainai. Jai jai khe ang dai tlang nang ano baksa khe haino ri rok sujaknai bo kwbangma subaikha, ako baikha. Hwnkhe tuition paidrop tabuk khai ko. Ani mama song ni nana song thwnglai tonglaio. Hwnkhe tabuk ang ready wngna gana tukui takhai maliya tini. Hwnkhe sata simi kun moto tuku rwkha. Tukui maliya ang kwchang kha, ang olo khai teibo kongrai barinai se. Hwnkhe ang tabuk teibo je kam tongma jotono khai paigana, ang sini direct station o se malaisinai norok bai. Ri rok khati tongphuru no bai sokpai rwphaikha bini mala rok phalna hinwi. Wakhum rok Manipuri suna. Ang kaisa kanwi nakhai kho. Oroni kaisa kokjak narwkna hinwi ne kanwi naimani. Bai kaisa rwmo mwchangya ani khunju bak kwrwi. Kanwi rok mwchangya. Jotono try khai naibai gra nakho. Nango, abo nango, bo nango. Omo khe belai waising dawang dawang wngkha ta hwno bo. Mwchangnai hinwi tongo omtwi rok bai bo. Ma ekdom jok jok. Khunju bak kwrwi ani. Kola anya nordi. Ang bwsajwk bo anya phunukdi pho. Bo chana se sano. Mama, bo ya ma, ima mama, ha? Ko rignai rok to set phunukdi. Manipuri rignai set ta bo. Manipuri ta, Manipuri. Abo hai. Iko omo narwkna naikha hwnkhe phat phato thangya sini. Naithoka sido. Comment khaibai naithokjak ang. Ulo nogo ayang ni phaikha hwnkhe kanwi ang photo bui phunukbai no. Sokpailaikha station o, andar wngkha iko. Chini bag rok. Wngkha amoni bagwi langa paimani je Machli bazar ni. Tabuk khe Ambassa sokpailaikha. Train crossing tongo hinwi bathakjak, bo khe chwrai rok phataro beraina thangkha. Tabuk khe chini station o ongkhorkha, Jirania station o thangwi tongo, driver bwskang bwskango twijak. Tabuk se nogo sokpaisio. Kolai akung ekdom lengsuka train o. Aswk khe borok bangkha pura. Haino bwsa kapmang se tongsio, kapmang se tongsio, haino tekto nangsukha. Kunu mote Ambassa jora to kapliya, Mungia kami o sokpaikheno bini kapnani chengsukha, Telamura phaikhe tei goti kwrwikha. Ayang bo je station malaio, arono bathago crossing, crossing, crossing hinwi ma naisingmang. Tak si nogo hapai koita tamkha. Pura 9ta, 3 baki 9ta, 8:57 ta. Ma, uanasukha bwrwi khe nogo sogwi khe tai train bai phailiya, gari bai phaisinai, rang dam khe dam, kwbak khe kwbak, gari bai phaisinai tai train bai phailiya. Thana poro bwrwi khe ma thanglaino saimanya, thana poro gari bai ma thangsinai jeswk situ. Hwnkhe Nogo phainai mai twi rok chawya khe thus thusinani. Ani bwsa kai to ui koro wngkha auto o kaphuru simi se station ni ongkhormani pore se bo thu. Hinkhe bo baksa tabuk chwng mai rok chaya khe thus thusinani leng sukha ekdom. Hwnkhe jotono hor kaham. Ani video tini upload wngnani lernai 11ta rok tamo tokhaima ma tong. Hinkhe je ani video no chajak tongnai rok like, share tei comment khaidi. Hinkhe subscribe khaiya kurok khaidi. Khairwbaidi subscribe kisa khairwbaidi ano khairogwi. Mai khurina kha mai chana hinwi phantok berem bwtwi. Omo khai wngkha thaipung bai kakamuga ondoro. Bokha chai tongkha. Chaina gana angbo. O aming bo jala rwo.